está apagado, ¿ves? Entonces, como nosotros vamos a arrancar solo el sistema 1, ahí dice el sistema 1 encendido. Ahí ya lo tenemos acá, ahora le vamos a dar estatus. Ahí dice que la máquina está apagada por interruptor de flujo. Quiere decir que no hay flujo de agua porque no ha arrancado la bomba. Tenemos que encender la bomba a este chile para que el equipo pueda arrancar. Ahorita la vamos a encender y ya es más leve de arrancar.